Organizasaun Tropas ba Ambiente Saudável hala'o kampaña sensibilizasaun kona-ba ambiente ba eskola nivel sekundáriu sira iha munisípiu Dili. Sensibilizasaun ambiente ba kombate lixu plástiku iha Timor-Leste, tersa-feira, loron 17 fulan Maiu tinan ne'e, hala'o iha salaun Eskola Téknika Informátika ETI, Fomento Comoro, Dili. Objetivu husi atividade ne'e parte ida husi edukasaun sívika ba sosiedade kona-ba meiu ambiente no moris saudável. Koordenadór organizasaun Tropas, Egídio Francisco Soares, iha entrevista hateten, sensibilizasaun ba estudante sekundáriu ne'e atu eleva koñesimentu kona-ba prevensaun lixu plástiku iha Timor-Leste. Ema sensibilizasaun, sosializasaun ba nivel sekundária, ba husi Eskola Téknika Informátika. Entaun, objetivu jeralmente husi atividade ne'e, hanesan atu halo kampaña sensibilizasaun, e ao mesmo tempo, hanesan atu fó mós edukasaun, ba edukasaun sívika ba sidadania sira, para sira bele komprende, hanesan atu sensibiliza, no atu eduka sira fali konsiénsia ita ema nian, kona-ba problema ambiente iha ita-nia. Entaun, isu sira problema husi ambiente ne'ebé ita-nia barak, kestaun isu sira-ne'e, ita mai atu sensibiliza fila fali, fó informasaun ba ita-nia audiénsia sira, para bele eduka sira-nia konsiénsia no dixiplina de luta ba ita-nia meio ambiente, ba moris saudável. Entaun, mak hanesan objetivu ba programa ne'e. Organizasaun ne'e mós servisu hamutuk ho Mercy Corps no hetan apoiu husi Uniaun Europeia. Reportajen Celestina Falo, Valdino Leilan, Televizaun Timor Post.